Jotono sal kaham. O jorao chini swngchar gwnangwi belai khe hohom dodom tongthoklaima jora o season wngkha, festive season hwnjago. Tamni hwnkhe bwskango Christmas bo tongo tei New Year 2025 ni bagwi jotono bororok khatungjak, khajajak. Hinkhe boni bade bo haino o jorao hinkhe kalbari rok, panda rok, kwbangma kailaibari rok wnglaio. Hinkhe picnic rok, orchestra rok, trip, tour, abo hai khe wnglaimani bagwi o season khe belai khe tongthokmani season, tongthokmani jora. Tamoni khe watwi pantwi bo waya. Hinkhe masingo jotono takhuk bukhuk bai malaima jora, awangrok chalaima jora. Khe haini bagwi tini ang Christmas no twiwi tei New Year no twiwi jotono wish khaio, kha kaham yapharo tei bono twiwi kisa kok sanai ba kok share khaina hwnwi tini ang oro bachajak. O jorani join wngkha, juncture wngkha, thangnai bisi kwcham no farewell bani bidai romani jora tei kwtal bisi no yachak sokmani jora. Thangnai bisi no chwng farewell rophro obo hai khe no chwng bwkhao chongo je sakni chaya chukya rokno Kaitor chwngno nakar khaithwng tei chini takhuk bai takhuk ba chini borok bai borok bo chwng obo hai khe chwng nakar salaio tei nakar bo rolaio. Hinkhe ta bisi kwtalni je phaimani bagwi chwng preparation nago, bwkha bai, bwsak bai jotono chwng preparation nago tei yabo yachak soklaio. Chini bwsak phola chini Kaitor ba Ishwarni thani yapharwi rwo, boni thani bo twi dulang thung hwnwi. English bai hinkhe Christmas and New Year are best friend. Borok Christmas bai bisi kwtal borok khe best friend pho, borok khe bondhu pho. Christmas phaikha khe loge loge no New Year bo ma phai. Hainba bono best friend hwn. Christmas wngkha belai khe important sal, belai khe special, remarkable sal, mane remark khaijaknai, muito khaijaknai ba important swngchar gwnangwi belai khe Christmas khe important ni sal. Tamni hwnkha khe a salni pore no o era, era chwng tabuk tongmani Khristabdo hwnwi jug tongmani, era tongmani change. Khristabdo hwnwi tabuk chwng 2024, next year khe 2025, abo wngmani change. That means Jisu Khristo achaimani pore no o era no count khaijak. Hinkhe Jisu Khristo tabuk achaimani 2000, more than 2000, 2000 swkango Jisu Khristo achaimani kwlaikha. Joto Christmas hwnkhe nogo thangna musugo, nogo tongna musugo, jaiti gusti buma bupha bai thansa khe tongna musugo. Hinkhe haini bagwi tabuk prai school, college rok bondo khaibai, specially Christian state ba Christian country hinkhe o jorao ek mas rok bondo rwo ba holiday rwo. Ang muito mano, jokhon ang Shillongo nursing khai tongo, aphuru ang every year no Christmas o hinkhe para o phaio, ani jaiti gusti bai tongthok lai phaio. Bisa bisinwi rok waisa wuisu maya, suti maya khe belai khe dukho nango. Tamni khe khe nogo khatango, tak porjonto ang para o Christmas o hinkhe para o no ang achaimani para o no ang tongna musugo, tongthokjago. Fanny Crosby ni rwchapmung abono ang muito mano, boni emsong rwchapmani "I'll be home for Christmas" hinwi. Abono khna kheno Shillong rok tongkha khe belai khe bwkhani mwktwi se kwlai o rwchapmungno khna khe, "I'll be home for Christmas" hinwi. Ani bagwi o jorao je nogo ma thangya rok, suti maya rok belai khe bwkha tongthokya wngna, hai phano Jisu ba Kaitor nirok bai tongnai, abo twi khe chwng uansugwi ma tongnai. Christmas ni jora ba Christmas ni kok ba message hwnma hai kwlaio, kisa share khainai, abo khe suggestion hai ba kwcharmung hai se kwlaio Christmas ni jorao. Ang kuno phano siya, ang khoroksa pastor biya, evangelist biya, training najak biya, hai phano khoroksa okra hisabe senior citizen, chini borok Christian bwrwi okra hisabe ang kok thaisa thainwi share khaina muchungo. Tophano o agio je Tripura Baptist Women Society ni Assistant Secretary wngkha tei Sodor North Baptist Women Society ni bo Secretary wngkha, hinkhe Udaipur Baptist Women Society ni president, abo hai khe wngmani jora rogo je knowledge wngmani tei tabuk je knowledge kisa misa wngmano ang share khaiyani muchungo. Christmas ni bagwi je message share khainani swkang ang kisa Bible porinai. Mathai chapter 2 verse 1 ni simi paithak jora porinai. Herod bugra wngwi tongphuru Judia hani Bethlehem town o Jisu achaio. Bo achai kheno salkabaini khoroknwi khoroktham athukwrwi naiwi lekhanairok Jerusalemo phaiwi hai hwnwi swng phai kha, Judairokni bugra wngna hwnwi achainai a chwrai boro wng kha? Chwng salkabaio bini athukwrwi kama nuk kha, hakhe chwng bono khulumna phaio. O kokno khna kheno bugra Herod uanajak kha, Jerusalemni joto borokrokbo uanajak kha. Bo ochai okrarok bai kerong phrwngnairok bebakno kwrwngsa khe ringwi, Masia boro achaino? hwnwi swng kha. Hakhe Judiani Bethlehem town hwnwi borok sa kha, tamni hwnba diyari hai hwnwi swi lang kha, O ha Judani Bethlehem, nwng ha Judani tei bokhorokrokni slai kisa phano kechen ya. Nini bisingtwi bokhorok khoroksa phaiyanw, bo ani borok Israilrokno chabwi twiyanw. Herod salkabaini phainairokno tepsa khe ringwi a athukwrwi buphuru nukjak kha, abono swngwi narwk kha. Hakhe borokno hai hwnwi sawi Bethlehem rohor kha, Thang di, a chwraino kaham khe rutuk di, norok bono nuk khe ano bo saphai di, hakhe angbo thangwi bono khulumganw. O kokno khnagwi borok thang kha, lamao borok salkabaio nukmani a athukwrwino nuk phi kha. Abo a chwrai tongthanio bathagwi yasak borokni swkang swkang wngwi tong kha. A athukwrwino nugwi borok bwswk se bwkha srang kha, bwswk se tongthok kha. Borok nok bisingo habwi a chwraino bini buma Moriam bai nuk kha. Borok yasku sungwi bono khulum kha, hakhe borokni boksa khengwi bono rangchak, satrai motom tei mur belengtwi hiyali rw kha. Kaitor borokno imango Herodni aro kiphilwi ta thang di hwnwi sa kha. Hakhe borok kubun lama twi borokni ha-o kiphilwi thang kha. Obo wng kha Mathai chapter 2 ni verse ge 1 theke paithak jora. Oro hingke ukti gwnangrok, English bai hingke three wise men hwno, Kokborok hingke ukti gwnangrok. Khoroktham wise men Jisu Khristono khulumna phaikha, athukwrwini loge loge rwktharwi borok Jisu Khristono rutugwi mankha, hinkhe borok khulumkha. Borok khulumphuru yak bukcha khulumliya, rangchak, satrai motom tei mur belengtwi bai borok yaphagwi sokat ba yapai rogwi borok khulumlaikha. Hinkhe English bai hinkhe gold, frankincense tei myrrh hwno. Bible kwthar porethani chwng tamo nukha hinkhe three wise men rok, ukti gwnangrok borok rutuk rutugwi Kaitorni thani ba Jisuno rutugwi borok khulumkha tei yapai rwkha. Orono chwng swrwngthai tongo, chwng khorok bwswk obo hai mwthangnaino rutukkha. Naidi chwng nukha borokno East ni hwno, o desh ni ya, o Israel desh ni ya, borok East, Purbo desh digini sokphai, mane phai hwnwi sao. Purbo desh to, Israel ni purbo hwnkhe to Asia, Asia digi tak chini India ha abto herok rongjak bai. Oro bo desh ni sajak ya. Hinkhe hai phano chwng borokno nugwi swrwngthai, aswk hachalma desh bakhugwi se borok Kaitor kwthangno rutugwi borok thango tei borok sokat bo rwio. Hinkhe tabuk chwng sak sakno uansukthai, chwng sabo aswk Christmas o ba Kaitorno ba mwthangnaino rutugwi karinani chwng sakthar. Chini bisingo obo hai saktharnai khub kom, saktharani chwng nango, obo hai khe kwbwi Kaitor kwthang no rutugwi. Chwng nuknai chwng tak chini bisingo baksa baksa Christmas o kwchangma jora hinkhe girja rok se chwng thangani sele laiwi ba thangani katorwi tongma rok chwng nukjago baksa baksa. Hinkhe tabuk chwng borokno nugo, borok hiyali ba sokat ba yapai romani. Khe tabuk chwng chini Christmas, bwskang Christmas o Jisuno tamo ronani chwng preparation nakha chini bwkhao. Chwng Jisuno tamo ronai ba tamo gift ronani chwng preparation nakha. Takhon jora tongkho chwng Jisu Khristono chwng tamo gift ronai abo preparation nanani. Bui naiya pha ang to bwkha bising bising nagwi tongkha. Jisu no roya, mane Jisu to chwng malaiya, direct malaiya, hai phano chwng chini takhuk bukhukno phano kwrwi rokno ronani ba girja rogo manwi pai romani aborok no kaisa Jisuno gift romani kwlai hwnwi ang mone khai. Koyek bochor swkang ang kaisa Christmas ni swkang rok Christmas ni mane message father ni thani khwnamani, boni thani kaisa small story, chikonsa kaisa story ba example, parable hai khe khwnamani bono ang share khainai. Bo hwnkha khe obo hai kaisa family o nok khamkha. Nok khammani boni parents ba boni buma bupha song nokni rang, nokni almera rok wngthung, rang rok wngthung, file rok, jotono valuable dam ni jinis rok tikhlai laikha ta, chair, table wngthung, ri rok jotono tikhlaiyani busy wnglai tongo. Hinkhe a nogo je borokni chwrai khoroksa thujak tongo, phiyaba bono khe pok laikha, pogwi khatwi khatwi o borok muitu mangwi nahormani chwng nugo, obo hai khe story o sajak tongo. Hinkhe bo obo hai khe compare khaikha chini borok rok, borok mwnwisa rok bo ek bosor chwng sak sakni hanani bagwi, sak sakni chana bagwi, rang puisani bagwi khatilainani bagwi khachik laiyo, chakrini bagwi khachik laiyo, tei school rokni bagwi khachik laiyo, tei business ni bagwi khachik laiyo, kheto jotono jesa phano wngthung sak sakni thangnani bagwi rang puisani bagwi khachigwi, kintu chwng Kaitor Jisuni bagwi uansukya, jephru Christmas phaiyo aphuru se hururu wnglaiyo, haini bagwi chwng thik thik babe Jisuno chwng concern ba Jisuno muitu khaiya, cherya hai kwlai. Hinkhe haini bagwi bo o story no samani belai khe ang nangjakha. Chini borok rokno nai naikha khe sara jibon ba sara bochor sakni bagwino khachik laiyo, rang puisa wngthung, tongthokna wngthung, je sano phano chwng khachik lai. Phiyaba chwng Jisuni bagwi kisa phano chwng kona kaisa phano chwng uansukani jora kwrwi, boni bagwi manwi painani ba bono gift ronani chwng rang rok kulokya wngthang baksa buksu joto ya, hai phano khoroksa khoroknwi omo hai khe uansuknai tongo. Khe aboni bagwi ani koimung hwnkha khe obo haino chwng sara bochoro aswk khachiklai, sak sakni khachiklai tongma ba Jisuni bagwi o mas kaisa o bwskang Christmas o chwng boni bagwi chwng khachiklainai. Tei kaisa ang muitu mano, chini Tiprasa dopha ba jepha wngthung chini Tripura o ang je nukmani society, ang je tongmani society o nukmani je tabuk Christmas carol hwnwi je trend cholai tongo, abo hai khe ang nukya buini oro rogo, Shillong rogo ba chwngbo aige khaiya. 2000, tabuk 2000 wngthung, 2005, 4, abo hai rogo tabuk je Christmas carol hwnwi chalaiwi, mane mami sungwi ta wak ha, tok ha, phang thung sungwi chalaima hai chalaiya aigeo. Shillong bo ang omo hai nugo je lama lama si gurigwi rwchagwi guri laiyo. Christmas carol hinkhe lama lama guri dol dol khe line line khe rwchalaiwi guri laiyo. Hinkhe kaisa swkni nok rogo thangkha khe bo borok haino rang pha rokha tei chamung rok phano kisa misa yago bakha, abo hai khe nugo. Chini Rangkhol para rok bo abo hai khe ang nukgo. Hinkhe tabuk chini Agartala bo aige hai khe tongmani, chwng Christmas carol hinkhe hisi hinglai. O Cornel Chowmuhani theke abo hai rok khlai hingte hingte je Christian pha wngthung, non Christian pha wngthung, borok invite khainai, borokni nukhungo surina bagwi. Khe aro suri phano khe a nukhungni borok rok rang phai yapharnai tei chamung kisa bisa hai lamsam yaphai yaui yaphar. To phano tabuk hai khe mami sungwi mui kothok kothok mangso muiso bai chalaiya ta. Hingkhe tabuk je trend cholai tongmani abo chwng jara uansukna kwrwng rok uansuk thai tongo. Obo thik de cholai tongkha na chwng bethik de wng tongkha. Khe tam hinkhe ang nugo, baksa hinkhe rang kwrwi rok khe buino se khaima nugo, bui se khai tongkhe nijebo ma khai, abai khe nugo. Tei plus chwng besi chamani mangso muiso wak bahan rok chamani chini health ni bagwi, chini sorir ni bagwi aswk kaham ya hwnwi ang mone khai. Tamkhe chwng nugo, discussion khaima nugo, waisa waisa o topic sokphaio, Christmas jorao Kerala ni mai mui chamani se belai phungwi thangkha, pressure barai thangkha, diabetes barai thangkha, abo hai rok khe ang khwnago chini borok ni thani. Hingkhe pressure se barinai, diabetes se barinai jara khe chwng bono tamo khaima cha, abo hai uansuk thai tongo chini borok ni bisingo. Tei kaisa hwnkhe tak chini late thwi thangnai Reverend Doctor C K Debbarma, boni speech o ang salsa khwnamani. Bo sa, chini borok rok hwnkhe Christmas o hwnkha khe bwswk wak bahan, bophong kotor, tamo mangso tok de, wak bahan de, abo se agenda wngra hinwi sao. Kaitorni kok khwnanani bagwi, Kaitorni kok kaham khe khwnanani bagwi speaker kaham toi phainani ba Kaitorni kokthai khwnanani, abo wngkha khe secondary hinwi sao. Abo hwnkhe secondary se wngthang. Obo hai khe bo swnglaio, taklai Christmas o tamo chalainai, tamo nunglainai, abo tei, tei kaisa church no bo swnglaio, nirok tamo chalaikha, pai pai bo nirok tamo chalaikha hwnwi. Tamo Kaitorni kok khwnakha, tamno swrwng narwkha, tamno mane sikha, abono chwng swnglaiya ta. Abo hai khe bo sa, hingkhe abono bo hai borok rok sai thangmani to chwng follow khaina nango, swrwngna nango, buchina nango. Tar mane bo sao Kaitorni kok si mane priority rwdi, hingkhe chamung hingkhe secondary khaidi, chamung no hingkhe secondary khaidi hwnmani klai ta. Taklaini 2024 ni je Christmas tei bisi kwtal 2025 ni bagwi ang jotono haino hai kha kaham yapharo tei bisi thangnai aswk bwtwng kolokma chaya chuya rok tongkha khe ba jotoni thani nakar sano, Kaitorni thani bo nakar sano. Hingkhe tabuk ani je o kok ba point rokno chajagwi tongkhe ba nirok comment box o amen hi type khai mano, type khaidi ang request khai. Chajagwi tongkha khe, jodi ani kok rok, o points rok chal hai khe, nirok amen hi type khaidi. Hingkhe tabuk ang kisa surinai, jotoni wngwi ang Subrai Jisu ni thani surinai. Jotoni wngwi ang kwplaisa Kaitorni thani suri sannai. Hallelujah, Subrai Jisu Apha Kaitor, swngchar snamnai Kaitor, jotoni sai kwplai Kaitor, Rajani Raja, Doctor ni Doctor, Apha Kaitor, nwngle uanama swngsa Kaitor, Apha Subrai Jisu, nono hambai sabai maya, tamkhe Apha Kaitor nwng 2024 no chwngno kaham kwrwng khlai pairokha Apha Kaitor, Subrai, Hallelujah, Subrai Jisu Apha Kaitor, tei chini chaya chukya sumsokno nwng nakarjadi. Tei bwskang Christmas tei 2025 bisi kwtal no chwng yachak sogo, nini hamari bai, nini hamjakma bai, nini twidulma bai Apha Kaitor. Subrai, o season, Christmas season o nwng khakchangma kwplwng khe tongrodi, walai suklai kwrwi khe Subrai Jisu jotono khakchangma kwplwng rogwi tongdi. Tei bwskang 2025 bono bo nini thani yapharo Apha Kaitor, chwngno chini dophano Apha Kaitor khairokjadi Subrai, nini hamari kwplwng rodi Apha Subrai. Tei suri o jorao chini society ba chini dophani wngwi nini thani nakar sano Apha Kaitor, nini o jora nini hamjakma, khairokma, chubama, hamari kwplwng rok khlai tongdi. Tei suri Apha Kaitor chini political leader, social leader, religious leader, minister, officer, intellectual person jotono nini muchuktwi si khaidi. Borokni uansukmani borokni muchuktwi ta khaidi Subrai Jisu Apha Kaitor. Tei surio Apha Kaitor, machaya manungya hospital kwlaijak, borokni bagwibo Apha Kaitor, chwng muitu mano, nwng borokno bo khakchangma rwui tongdi Subrai Jisu Apha Kaitor. Tei khakchangma kwrwi nukhung wng tongnai borokni thani bo nwng thangjadi Subrai Jisu. Tei o jora chwng muitu mano, chini youngster rok je phekjak manwi bai kwmagwi kwlwgwi tongnai rokno nwng nini Phola Kwtharni yak bai sosagwi Apha Kaitor nwng borokno nini Phola Kwthar bai kwthar khlai sidi Apha, nungmani chamani phekjak chwrairokno nwng hamari kwplwng rwdi Apha Subrai. O Subrai Jisu Apha Kaitor, tei tamo surinai haino hai chini joto chini dophani borok tei Tripura ha, India ni ha ni borok rokno nini thani yaphar rwo tei nini Phola Kwtharni, Phola Kwthar revive khaidi Tripura tei India ha o Apha Subrai Jisu. Kwtharni Kwthar, Kaitorni Kaitor, kwplaini Kwplai, o Apha Kaitor, nwng si bebak si Apha Kaitor, chini uansukma chaya chuyarok tongkha khe nwng chwngno nakardi Subrai Jisu. Tei haino hai surio Apha Kaitor, o Christmas jorao nwng chwngno khakchangma kwplwng rwkhlai tongdi, tongthokma kwplwng Apha Kaitor, tei chwngno prosperous life khaidi Subrai Jisu. Tei tamo surinai haino hai chini bwsak phola, chini dophano nini thani yapharo. Surimarok chaya chuya tongkhe nakarjadi, chamarokno nwng hamari kwplwng rwdi hwnwi kisa surima Subrai Jisuni mungtwi Apha Kaitorni thani sano. Amen. Hinkhe orono ani Christmas 2024 ni kisisa kok samung ba kok kwcharmung pailha, haino hai ang kwcharo ba haino hai ani khapangni hamjakma yapharwi nirokno well wishing khaiwi kaham tongdi, jotono, janja chwrairok khe pori mandi, poriwi sakthardi, samung tangnai khe janja samungo saktharwi chwng next year 2024 o bo chwng kwplwng 24 o bo chwng janja samungo chwng busy tongnai tei Kaitorno bo kuchugo tisanai tei chini dophano bo chwng kuchugo tisanai. Hinkhe ani kok sathani chaya chukyarokno khe jotoni thani ang nakar sano, chamarokno khe ba jotono positive khlaiwi hamari kwplwng manlangthwng tei jotono o kokthaini bisingtwi khakchangma mai tongkha khe tei hamjagwi tongkhe, chajagwi tongkhe ani comment box o amen hi type khaina bagwi ang koijago. Aswkno tinini kokthairokni, aswkno wngsithwng tinini o kok kisisa samani. Haino hai jotono no hambai.